Tere, Marko! Sina oled nüüd jõudnud Telia ärikliendiks. Kuidas see juhtus? Jõudsin üsna hiljuti ja jõudsin roamingu pakkumise peale. Et kuna reisin päris palju, siis tundus täiesti mõistlik mõte Skandinaavias ja Baltimaades rääkida ja interneti kasutada sama hinnaga, mis Eestis. Mis nii-öelda on need teenused, mida sa kasutad? No, käisin hiljaaegu Helsingis ja eile saabusin Riiast ja tegelikult sellised värsked kogemused selle roomingu kasutamisest on käes. Ja ütleme, kõige sellised lihtsamad, elementaarsemad asjad, Uberi tellimine, Taxify tellimine Riias, ilma roominguta tegelikult ei ole seda võimalik teha ja varem pidi roomingu sisse lülitama ja kallist raha maksma selle eest. Praegu on telefon kogu aeg internetis ja väga mugav. Ja ärme unustame Spotify'd, mida saab ka lõpmatult siis kuulata. Ja loomulikult muusika kuulamine bussis, laevas, kus iganes. Et ma ka interneti mahupaketi valisin tegelikult selle järgi, et kui palju ma Spotify'd kuus kasutan. Kui palju sa üldse reisid töötõttu näiteks välismaal, et sul reaalselt lähebki seda roomingut vaja, et sa saad interneti koduhinnaga nii-öelda kasutada? No, reise on nii töö kui puhkusreise aastas vast selline 5-6 kanti, aga puhkusreisid tegelikult algavad meil siin Helsingist ja Riiast, et ka lennujaamas paar tundi veeta puhkusele minnes ilma internetit on päris kehva, et me teame ise, kuidas lennujaamas selle wifi'ga lood on, et minu mõelest nagu äärmiselt tore, et me saame seda niimoodi nüüd Baltimaadis ja Skandinaaves ja varsti ka veel laiemalt kasutada. Ja milline oleks sinu soovitus nüüd siis inimesele, kellel ei ole veel nii-öelda mobiilselupaketti? Lihtne soovitus see võtta, selles mõttes, et tegelikult ega mingisugust hinnavahet ju, ma ei tea, kõnedes, SMS-ides, ma ei tea, milles ei ole, et paketid on ikkagi interneti mahu järgi ja sõltuvalt sinu enda kasutusharjumustele valid endale sobiva ja ongi kõik, et nii kui nii enamus telefoni arvest on parkimine, et kindlasti soovitan võtta, on väga, väga mugav, et ei pea piinlikult igas kohvikus küsima, et excuse me, do you have wifi here? Mõna hea. Selge, aga aitäh sulle ja sina, kes sa veel ei ole mobiilselu rõõmingut omale võtnud, siis ole hea tee seda ja sinu elu Baltimaadis ja Skandinaavis on palju lihtsalt.